線新習志野駅より先、お越しのお客様は南船橋駅で京葉線の電車にお乗り換えください。電車遅れまして申し訳ございません。到着までもう少々お待ちください。56分発京葉線直通各駅停車東京行きです。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の12番線の電車は16時47分発京葉線直通各駅停車南船橋行きです。本日も JR 東日本を12番線電車遅れまして申し訳ございません。遅れております大新松谷駅、スタッフお隣の石川の駅発車しております。当駅到着16時57分頃を飛んでおります。本日この電車南船橋行きとなります。お越しのお席申し訳ございません。本日12番線の最新松谷駅南船橋行きとして電話運転いたします。12番線遅れております最新松谷駅の電車は隣船橋本駅へ発車しております。まもなく当駅に到着いたします。電車遅れまして申し訳ございません。11番線の東京行きの電車はスタッフお隣石川大野駅に発車しております。5分ほど遅れて運転しております。11番線東京行きの電車5分ほど遅れましてスタッフお隣石川大野駅に発車しております。まもなく12番線に京葉線直通各駅停車南船橋行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。ありがとうございます。 Thank you very much for riding with JR East. The local train will arrive shortly on train 12 behind the yellow line. 12番線の京葉線ドアが閉まります。ご注意ください。Please stand clear of the closing doors. 「
JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。The next station is 南船橋 Terminal JE11. The doors on the left side will open. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. ありがとうございました。Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. 扉が閉まります。駆け込み乗車はおやめください。